Okay, do eble mi elektu alian tipon de avataro nun? Ĉi tio havas... mi ne volas tion. Ja, mi ne scias, mi simple elektu alian. Mi ne volas preni tro la tempo por tio. Ne, mi ne volas tion. Eble mi povas fari tion, ĉar mi povas bloki la kuglojn de malamikoj. Mi ne scias, ĉu tio estas inda. Ami, mi tute ne uzas ĉi tiujn sorĉojn, fakte, kutime. Mi ĉiam forgesas, ke mi eĉ havas ilin en la frenezeco de la ludo. Okay, do mi ne forgesu nun. Mi povas uzi ilin per la dekstra musbutono. Kaj oni ne aŭtomate rehavas la sorĉpoentojn, do mi ne volas uzi ilin tro ofte. Oni devas trovi botelojn, kiuj redonas sorĉpoentojn kiel same por samkiel por la vivpoentoj. Do eble tial mi tute forgesas ilin, ĉar se mi simple povus uzi ilin ofte, mi ne forgesus. Do se mi certe uzu ilin por ekzemple la malamikestro, ups, do nur sanipotelon al mi bonvole, mi jam ne plu nur havas nun unu. Ah, jen ili jam malaperas post iom da tempo. Ah, mi maltrafis ĝin pro tio, do mi volis rapide iri al ĝi, sed mi ne estis sufiĉe rapida. Jen, bone, ĉi tiun mi ja povis preni. Estas la sama niveltipo denove, ĉu ne? La sama ĉirkaŭaĵo kaj la samaj malamikoj. Mi ne certas, eble de tempo al tempo. Fakte ja mi memoras, estas la samaj. Almenaŭ la sama kiel la duan kiel la dua ludado. Ups. Mi de tempo al tempo ne certas, ĉu ili simple povas esti la sama similaj malamikoj, sed ne vere la samaj, do ankaŭ pafema kaj batema malamiko, kiel nun. Jen, bone. Do mi ne scias, eble mi devas provi, kiam mi iras al la sekvonta niveltipo post la malamikestro, eviti la kuglojn sen moviĝi tro for, ĉar mi simple allogus eĉ pli da malamikoj al mi. Ne, mi ne tio funkcias nur unu fojo. Unu fojon, kiam mi estas en nova nivelo por tuj mortigi la malamikon per la unua trafo, sed ĉar tio estas nur unu fojo, unufoje eble ne indas elegi. Eble tamen ja, nu se sukcesus, se funkcius por la malamikestro, pardonon, se mi preferas ambaŭ tiujn aliajn eblojn. Ja, mi pensas, ke mi devas elekti ĉi tiun denove por havi pli da resani boteloj. Okej, do jen, mi povas eviti. Ah, tio funkcias nur iomete, do mi eble uzu ĉi tiun, porque ĉi tiun alian sorĉon, porque la ludo estas iom malpli rapide dum iom da tempo. Sed ankaŭ tiu funkcias nur dum tre mallonga tempo. Por ĉi tiu malamika estro estas sufiĉe facile venki kaj travivi, se oni restas sufiĉe for de la malamiko, ĉar tiel oni povas fidi la kuglojn antaŭ ol ili trafu onin. Okej, do povas denove elekti tiun. Mi povas havi
Ah, mi povas preni du damas pointon toin per ci tiu eblo por rehavi du source pointon, sed mi fakte bezonas viv pointon pli ofte ol source pointon, kiel mi ludas cis nune, do mi electu la protectanto, la et amico. La etan amicon, mi diru. Ok, do, ci foie mi ne volas tio rapide malvenki, do mi provu. Almeno mi havas nun facilan corridoron per kiu el kiu batali. Do ĉi tiuj verdaj malamikoj kiu faras tiun strangan sonon havas hakilon ŝajne kaj per tiu li povas redoni la kuglojn al mi, sed ŝajnas tiam al mi, ke ili ne vere trafas min per tiuj kugloj, per miaj propraj kugloj. Do mi ne tro zorgas pri ili. Mi pensas, ke tio simple signifas, ke tiuj kugloj simple ne trafas ilin, sed ili ne estas danĝera por mi, danĝeraj, sed mi ne tute certas. Do mi daŭre zorgu, sed ĉiuokaze tiuj kugloj estas tro rapide por mi por eviti min, mi pensas. Yes, estas multe pli facile ĉi foje, ĉar estas malpli da malamikoj samtempe. Ili estas eble estas par pro tio, ke estas multaj mallarĝaj koridoroj. No, fakte ŝajnas esti tiuokaze malpli da ili. Yeah, eble estas nur mia imago. Tiuokaze mi nun sukcesis al la unua, almenaŭ la unua nivelo de la dua. Mi supozas, ke mi povas diri nivelaro. Da tiuj kugloj, tiuj verdaj kugloj resaltas de la muroj. Mi devas zorgi pri tio. Bone. Do ĉifoje estas tri diversaj tipoj de malamikoj, ĉu ne? Aŭ ĉu la verdaj kugloj venas ankaŭ de tiuj tiuj malamikoj? Mi acertis momenton. Ne estas tiu tipo, ĉu ne? Estas alia tipo. Do ja estas tri tipoj. Oh ne, ja tiu malamiko kun la pafarko havas povas verdajn kuglojn. Do kion faras tiu? Eble ankaŭ faras ion kun verdaj kugloj. Mi acertas. Nu, bone. Mi ancora havas la tuton de mia vivo. Do, tio bonas. Ah, kaj mi sukcesis ankaŭ al la dua parto de tiu nivelaro. Pli da softpointoj, maksimume. Aŭ mi povas trovi pli da spert... Nu, mi povas trovi spert donantajn pociojn. Per kiel mi povas pli ofte trovi ĉi tiajn plibonigojn. Eble mi ja volas provi ĉi tiun unufoje, ĉar mi volas scii, ĉu ili vere funkcias kontraŭ la malamikestroj, eĉ se mi ne atendas tion. Tiu ja mortis tuj, tiu unua, ja funkcias kontraŭ ĉi tiu simplaj malamikoj, kompreneble. Ok, ankaŭ ĉi tio estas sufiĉe bona situacio por mi, ĉar mi povas ofte facile fuĝi kaj ili ne sekvas min tre facile en ĉi tiu ĉirkaŭ ĉi tiu angulo. Ĉu tio faris du damage pointojn al mi, ĉar mi nun subite havas nur unu? Mi ne forgesu miajn sorĉojn, mi denove forgesis ilin tute. Ok, bone. Mi denove havas tutan... mian tutan vivon. Ups, oh, bone. Ne trafis min. Jes. Mortu, mon pole. Jes, nu, ok, tio bonas. Ne.
Ok, bene. Yes, do... La ludo estas... denove simpla. Mi ciam diras tion, cer mi ciam ludas simplain ludoin. Nu ofte. Cer mi shatas tiaen ludoin, set... ja, ancao ci tiu estas tia. No, nun mi... ni comenzas trovi aferoin cil mi ancora ne trovis antaue. Tiun mi ja conas, de miai antaua ludadoi. Do... se mi prescao mortas, mi farat pli da maggio per tiu. Mi povas esti maltrafebla pli longe kiam mi estas jam trafita per ĉi tiu. Aŭ mi povas havi pli bonajn kapablojn pri moviĝo. Mi ne scias kion tio signifas. Eble mi provu tion por eltrovi kion ĝi faras. Do mi kontrolu? Ne! Ĝi ne tuj mortas pro la unua trafo. Mi ne atendis tion, sed... Ok. Nun mi certas. Ok, do mi devas denove esti tre atenta kie vi estas. Do ne estas nur la evito de la kugloj dum ĉi tiaj bataloj. Ankaŭ estas la trafo de... Ne, fuck. Ah, beh. Mi volis dire ancora questa la trafo de via i propri cuploi. No, mi non successi di nove. Mi sposo che mi devas cessigi la filmadon nun, kai danki al vi prospetti, kai spereble gis alia foio. Gis.